Za mafura, zuki na za entsi tsandraya. Wassalamu alaikum wa ala nikah. Ngaridjo onana ha hairi. Mze wangu Mbaba Medi, tafadhali, urenge zamu, udje unike mwanama Stephen Mohamed. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu wa masiwa, kwezi wazalendo wahe Ngazidja, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kama na ada usiku hama leo, si utsanganyiha pvanu, ha uferesheyana heze juhudi ikao ndo zarendwa no wandru ikao ndo wapanga eshughuli inu. Usiku wa leo inu kwezi, ho ujimlifu waho ushababi no wazeye, be she kwadjashinda wadja pvanu, waona furaha nkuu, ha hudja waonese le picha lahe mwana hawo, Naswiri Bakari Ali Hijabu. Haukaya Naswiri Bakari Ali Hijabu hadjuzo wananya randzi kabula ha tarehi indji. Ha hudja yaonese ukaya hazalwa halelwa. Namna hindrini ndo uka hatoyi owa mzande mana ratsanganyiha emasihu ya leo ha ushesa ili rionese wo kweli. Naswiri Bakari yazalwa ni Bakari Ali Hijabu, na mze wahahe ikao ndo yakahumlela bwana kapiteni Pascal. Wakaudja watsanganyihe pvadzima ili wamdjuzeni nyi Ngazidja ne masiwa ukaya wanu wana ikao wo wenye fambaya wo waili, re mwana mme re mwana mshe. Haukaya emwana wa kapiteni Jimmy, wo mwana wahe nyafambaya wadjau hama Naswiri. Apvo nge wo usiku wa leo inu, nkaudja mdjuzo ukaya emwananyanyu ngulawo harumwa emakamu ya mbwani yarenge ze daraja za juu. Ngamdjo uka radhi ha ufupvi hauka leo karitsuandza rendelee maneno mendji. Hakuu ya daraja, itsondo humdjuza no ukaya ukusanyifu wa leo, ye mwana woyi Naswiri Bakari, ikao hazalwa ni Bakari Ali Hijabu, na bwana Pascal, ikao ndo mlelo wakati unu, woyi mwana ikao hazaliwa harumwa daho djitukufu. Haukaya hunu handuza mze Cheki, mze Mmada Hamadi ha isimu ya doka wa Cheki. Iyo tsi cheki ya ndrongo zindji, sha hawonesa ukaya hakika kweli mndru yaonesa ukaya ye cheki, haukaya hangalia le daho lahahe la kinyamuhwambwa, halilele, halipanga maswilaha za wana, hawihantsi daraja hama nda zinu. Apvo nge, owandru ikao wadja ha ntsambu leo, wadja waone, washuhudie ukaya ilo daho djitukufu. Karina usarifu wandru wendji hakuu ikatsi mze Bakari Ali na mze Pascal na Cheki, owandru wabaki yapvo ngaridjo wavumbua maudu ika Mngu harendzi. Upande wahe binti, bwana Jimmy, handjia ho mdjini ha ntsambu, hadja harizaliano, harionesa ndrongo za furaha ikao zo daraja za juu. Apvo nge, leo inu hapara wandru wahe nyafambaya, wadje watsanganyihe ha ntsambu, washese bora, ha furaha na mahaba. Ngena wandru wendji yapvo, ikao ha fupvi, nde mshangirizi jimla wahahe, bwana Mohamed Yusuf. Bwana Mohamed Yusuf ngeno wandru wawo, sha ngaridjo unanua maudu sha leo ngarifupvisao, hauka ze ngoma ngazilingo homa hwandisiwa. Emwana woyi, edjitihadi yahahe yontsi pia, ne mushawara yahahe, yakawonesa, ha hudja yalole ye binti wa Jimmy, haonesa mahaba mahuu, halenge ndro, hatulilia ndro, hafikiri. Apvo nge lazima leo rimonese furaha, hauonesa ze wadhwihi za Naswiri Bakari. Naswiri Bakari hesa hatekeleza ze wadjibu zahahe, zahoka hakaula ho wananya, osiku wa leo yinu, yendo harumwa ye makamu ya juu, apvenge ho mundjiliani pvanu, nyinyi Wangazidja, haswa nde babani hahe. Mdjuwe ukaya Naswiri, maudu ngukazo mharuma, hauka ngurele kiyemba, yende oharumwa le daho djitukufu lahahe, lahe mwana wahe mze wahatru Djimi. Apvenge, yo kena tafsiri zindji, itso ndo tsoka hesa hatekeleza ze wadjibu izo. Na maudu eka Mngu hapvendze ngaridjo humrapva, iyo ndo usiku ridjo kaunanua hakuu, ndo usiku wa maudu, haumuonesani Naswiri Bakari, utwaa wahahe, ibaina yahe no wazee wahahe, no wadjomba, no wandru ikao ndo wamshangiriya hata wanashe wayo mbaliya udja pvanu, ili wadje wende wamtre dahoni. Apvenge kwezi, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waheshimiwa waongozi wahe nyafwambaya jimla, ye masihu ya songo, narivulize le bargum, بل أشرف، هل جزاء الإحسان إلا الإحسان.